Imigambi y'urunani ADC Ikibiri mu matora yimirije ahanini ishingiye ku nkingi 8. Muri izo harimwo gutunganya gushasha igisata c'uburimyi n'ubworozi mu kukironsa ibice 10% by'amafaranga leta izokoresha. Ikiyaya c'Imbo naco kikaba co kurimamwo hakuduzwamwo amazu. Ubutungane nabwo ngo buzokwigenga mu kwitorera indongozi z'amasentare kuva kuri sentare y'intango gushika kuri sentare ntahinyuzwa. Inzego z'umutekano ngo zizoronswa inyigisho ku buryo zizegwa na bose. Ku bijanye naho no kurwanya inyuruzwa ry'amatungo ya leta, ngo ADC Ikibiri itegekanya kuzokurikirana abivye leta ndetse n'ibintu vyabo bikagurishwa kugira ngo amafaranga asubizwe mu kigega ca leta. Mu bijanye n'intwaro naho, ngo intara zigize igihugu n'amakomine bizogabanuka. Nk'ibijanye n'intwaro, twashikije yuko intara z'igihugu zizogabanuka zikaja ku rugero rw'intara 5 gusa, hanyuma n'amakomine agacagabanuka. Muri ubwo buryo bigashobora gusununura iterambere ry'abanyagihugu, kuko n'uburyo bw'igihugu buzogabanuka bwahora buja mu gufasha abarongoye intara n'abarongoye amakomine. Amasezerano y'amahoro yarusha tuvuga yuko tuzogerageza tukasubira tukayaca hirya no hino, tugatunganya ibiganiro by'abanyagihugu bose kugira ngo turabe ibyo twoshobora guteza imbere uyu munsi vyoba vyararenganye, kuko murazi yuko haheze imyaka ishika 15 amasezerano yarusha ashizwe ku mukono. Mu myaka 15 rero ibintu byinshi byarahindutse. Tuzoraba ibintu bitakigezweho dushobore kubihindura, hanyuma bishobotse dushobore kuyanonosora kugira ngo ashobore kuza atunganiza Abarundi, na cane cane bashobore kunga ubumwe, bashobore gusubiza hamwe, aho kuba amasezerano aza agabura Abarundi mu kuvuga ati aba binjira mu nzego kubera afise ubwoko canke buriya, aho kuraba inguvu n'ubushobozi abenegihugu baba bafise. ADC Ikibiri kandi ngo yifuza ko hotegekanywa amahera mu yazokoreshwa na leta yo gufasha mu gisata kijanye n'iterambere ridakumira ku bakenyezi n'ugwaruka. Ngo hoshigwaho kandi uburyo bw'ingwati ku bikorwa byo guteza imbere ugwaruka rutagira akazi n'abantu batishoboye, na cane cane abamugaye canke abageze mu zabukuru, abahoze ku rugamba, hamwe rero ngo no gutegekaniriza akazoza gashimishije. Umuyaga nkuba n'amabarabara bizotezwa imbere, eka n'igisata c'amahinguriro ku myuga mito mito ntikibagiwe.